Kan bahasanya lu juga kayaknya begini nih. Nah, Lah kan ini iya, ngaku-ngaku kayaknya mah nih. ini. Lah kagak, ya percaya nggak saya anak ya? Kagak. Lain, lain. Lah kagak percaya. Lah, pada gila semua di sini. Ya dah lu anaknya. Lah nggak pakai kasihan, berbagi lah emang iya anaknya pakai kasihan. Tawain. Ya, jadi kira-kira begitu. Begitu Pada ya? saat itu gua akhirnya karena memang orang tua gua Iya. meninggal, musik topeng ini sama anaknya dialihkan, dititipin ke adiknya. Adiknya bapak kita itu ya bapaknya dia, Haji Wokir. Nah, dari situ kita merintis. Iya kan? Ngaku. Merintis yang akhirnya tapi gua ke bapak lu juga gua mau udah jadi. Udah jadi orang. Udah jadi panjang, udah bisa main. Kan gitu. Artinya dia suka bapaknya dia, ya udah gabung. Mainlah kita. Nah, dari situ, dari pengalaman itu yang akhirnya kita juga punya perkembangan, punya kebolehan. Kan gitu. Jadi manggung dari pengalaman ke pengalaman. Nah, dari situlah kita sampai ada kesempatan punya apa sih namanya disebutnya? Tampil. Punya semangat. Oh. Semangat pengen, wah, sempat nyanyi album sendiri. Oh. Sempat main film sendiri. Dari situ pengalaman-pengalaman yang alhasil kita setiap ikut nggak cuma jadi pemain, sebagian jadi pemerhati gitu. Jadi yang namanya berangkat budaya tadi sempat dulu mah zaman-zaman itu malah hampir di semua kedutaan kita main. Wah, luar biasa ya. Kita dapat job pak manggung di kedutaan. Kan tahu sendiri kesenian tradisional, jangan bahasa Inggris, bahasa Indonesia yang bener aja kagak semenggah, kagak punya. Jadi yang namanya manggung di beberapa kedutaan itu ada jubirnya. Oh. Nah, jadi kalau kita main ada yang nyampur. Jadi kalau kita ngomong begini, tawanya entar belakangan. Nah, nyusul. Jadi selalu begitu. Dan itu juga bagian dari ya perjalanan-perjalanan kita. Nah, main karena main sini ya pokoknya suka dukanya banyak banget. Gitu. Oh, iya. Macam-macam tempat, macam-macam wilayah, ceritanya beda-beda. Nah, kesenian yang kita ikuti itu adalah kesenian topeng, kan gitu. Nah, kalau menurut cerita mah bapaknya dia juga punya pengalaman yang segudang, artinya yang enggak tiba-tiba orang tahu oh Bokir gitu, enggak. Dia juga punya proses perjalanan yang pahit, yang getir, yang mungkin termasuk saya juga pernah alami, yang saya juga pernah jalanin. Dia lagi yang lebih dulu, mungkin banyakan pahitnya. Lah kita pada saat itu aja udah kekenyangan pahit. Kalau kayak mulut hampir udah nggak sanggup sama ngerasain si pahit tadi, gitu. Ya tapi itu tadi yang bikin jadi kuat kita itu adalah pengen ngidupin peninggalan warisan dari nenek moyang kita, yaitu kesenian budaya. Makanya saya juga bangga nih teman-teman yang hadir di sini pakai baju budaya. Gitu. Ini kan bukan baju jagoan. Oh, bukan. Bukan baju pendekar. Kan gitu. Kadang-kadang, oh anak kecil kok pakai baju pendekar, apa segala macam, diajarin dia mau jadi juara, terus segala macam. Banyak orang yang nyinyir dah kalau bahasa sekarang ya. Sebenarnya kalau yang tahu ini pakaian engkong yang lagi dipakai. Karena engkongnya dulu pakai baju begini. Gitu. Jadi bukan, wah dulu pakai jagoan ini. Enggak, bukan. Karena orang dulu Mau jago mau kagak, bajunya begini. Oh. Ini baju engkong gitu, baju engkongnya gitu. Makanya kadang-kadang orang salah paham. Iya, yang kayak begitu. Balik lagi, kembali ke masalah perjalanan seni. Jadi saya mulai berangkatnya dari zaman jalan kaki sampai ke ya sampai ngerasain naik sepeda. Dulu lu nggak percaya gua. Apa ya? Karena saking namanya dulu nggak pernah naik mobil. Ini Cibubur nih ya. Anggaplah Cibubur, perbatasan Cibubur. Dulu lu tahu kan yang namanya Pondok Gede? Iya. Ya, Pondok Gede itu kan lu berapa kilo kemarin? Itu jalan kaki. Saking ngantuknya, kita banyak job, ngantuk. Bisa bisa tidur sambil jalan. Jalan. Dulu kan di jalanan, dulu belum di aspal, masih gang. Ya kan pinggir jalan kalau ada jarok tuh. Jarok sama pun, kenal nggak pun pecah beling? Iya, pecah beling, bener. Pecah beling, yang ya. asal daunnya kayak sirih yang cuma berbulu. Asal tajam Yang dia mah. Tajam dia mah Iya, tuh. tajam dia mah. Kasar. Ya, jalan juga asal nyeruduk itu kan gatel. Kaget kita. Ah, kalau nggak pagar senggol, bertak, eh kaget. Ke tengah lagi kita jalan lagi. Ntar pules lagi. Saking Asal udah kebanyakan melayang-melayang, kesenggol, ke tengah lagi. Ya, sampai ngerasain begitu. Jadi yang namanya di seni nggak cuma sampainya bahasa kata nikmat sekarang. Gitu. Artinya kita ngerasain dari nol pisan. Nol banget. Ya, jadi kalau bocah sekarang pengen ngetop macam-macam kadang-kadang, tapi serba instan. Ya, banyak kan, apalagi sekarang ada bejibun sama media. Media. Ya, jadi banyak kadang-kadang bukan lewat prestasi, lewat sensasi. Iya. Betul. Cuman itu tadi, balik lagi, kalau prestasi mudah-mudahan kuat. Kalau prestasi mudah-mudahan hebat. Kalau sensasi ya biasanya nggak lama. Gitu. Sesaat gitu. Iya. Nah, balik lagi, kalau pertanyaan lu adalah sejarah topeng, sejarah di seni, ya itu tadi. Jadi enggak tiba-tiba langsung bisa hidup dan jalan. Nah, perjalanan kita dari mulai zaman era jalan kaki, dari mulai diterima sama masyarakat, malah dari sebelum diterima sama masyarakat. Dari belum dihargain sampai alhasil dihargain. Bapaknya dulu ini punya grup topeng, orang kalau memanggil dia nggak usah susah-susah. Haji Bokir ngetop banget dulu topengnya. Sebelumnya apa? Disebutnya topeng rorisan. Kenal rorisan? Kayak semacam arisan. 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 Oh. Paketan kenal. Paketan. Oh, iya, paketan ya. Nah, dulu itu karena dia setiap orang ngambil paketan atau arisan, daripada iseng-iseng manggil bapaknya dia. Jadi daripada iseng-iseng nggak ada hiburan, kosong, ngumpul-ngumpul nggak ada hiburan, Nyari paketan. Lalu panggilan dia. Jadi bener-bener grup yang paling boncit. Kenal buncit? Paling buntut. Paling buntut ya. Gitu. Paling Jadi bawah. Sambil anggaplah di era itu sambil promosi, jadi dimain begitulah. Bayangin kan gitu. Dapat seharga pala ikan aja udah bersyukur. Kan gitu. Ngarepin job gede, boro-boro. Siapa yang kenal kan gitu. Yang kenal aja belum tentu segitu kan, kira-kira gitu. Jadi perjalanan yang namanya lewat karir itu, perjalanan lewat perjalanan di seni budaya itu pada umumnya kagak tiba-tiba langsung enak. Jauh, jauh sama enak. Lebih banyak keberangkatnya itu lewat dasar yang bener-bener hidupnya sengsara. Jarang. Hampir rata-rata seni budaya ngalamin hal serupa. Makanya tolong sayang sama budaya. Ya. Karena kalau bukan kita sayang sama budaya kita, mau siapa lagi? Kan gitu. Budaya adalah bagian dari asal-usul masing-masing. Cikal bakal kita ini berangkatnya dari budaya. Nggak bakalan kita dia. Ya kan gini, anak Betawi ya? Oh iya, anak Betawi. Nggak mungkin dibilang anak Betawi kalau emak bapaknya orang Medan. Nah, iya. Kenapa jadi anak Betawi? Karena emak bapaknya orang Betawi. Kan gitu. Udah. Nggak bakalan tuh ada orang si Karto, nah, dibilang orang Jawa. Kalau emak bapaknya orang Sunda, nggak mungkin. Pasti Karto orang Jawa ya Jawa. Ya pasti emak bapak lu karena emak bapak lu Jawa. Iya. Kan gitu. Makanya balik lagi, budaya adalah cikal bakal kita ya. Kita yang kudu ngerawat. Kita kudu sayang. Jangan sampai nanti budaya tinggal kenangan. Gitu. Dulu katanya ada orang Betawi, dulu katanya ada orang Medan, orang Sunda dan sebagainya. Tiba-tiba penerusnya si anak cucunya itu udah nggak ada yang mau kenal budaya, selesai. Iya. Nah, termasuk ini lu bagian dari pengembangan budaya itu sendiri. Nggak malu-malu kan pakai baju begini? Kagak. Iya. Lah, iya, nah termasuk dia semuanya sayang cinta sama budaya. Jangan cuma sampai gua buat nyari duit doang. Karena duit mah kasarnya nih ya berapa sih? Paling buat seliwatan. Tapi kalau harga diri sepanjang masa nggak bakal hilang gitu. Nah, balik lagi kalau dia mau nanya-nanya seni tadi, karir kita sampai sebegitunya dulu. Nah, jadi berangkatnya dari mulai pahit banget, nggak ujug-ujug langsung enak. Jadi kalau bukan dalam arti apa? Kalau besok lawan Nusa tiba-tiba kepentok ama urusan, ah, anggaplah benturan yang kurang enak, jangan kaget, Iya. jangan panik. Lah, gue dulu lebih sakit lagi, Iya. kan gitu. Iya, benar. Apalagi dengan adanya corona lo, lo baru berapa bulan lo pere? Iya, benar. Tahu aja ya. Iya, nggak ada penghasilan. Gara-gara corona berapa bulan nih? Coba ayo. 3 bulan. 3 bulanan. Tuh, 4 bulan, mau 4 empat bulan. bulan dah. Gua puasa Sawal. Ya. Dulu nih topeng ini bisa sampai satu tahun. Makanya ada bercandaan si almarhum Bodong namanya, Aji Bodong. Topeng kapan main? Au, bukunya juga udah hilang. Jadi buku catatan saking kelamaan gitu. Lah, jadi ya boleh dibilang begitu. Apalagi di era dulu asal bulan Apit, di era gadung lilit, pailit. Asal pailit ya paceklik, asal paceklik ya jangan harap ada job. Bulan puasa apalagi. Udah banyak bulan yang kagak orang tanggap topeng, lebih banyakan pereknya kan. Kalau hitung-hitung. Sekali-kalinya ada panggilan, ada job segala macem. Lah, kalau kagak main di rumah saudara, rumah temen. Kalau kagak main di saudara rumah temen, main di keramat. Lah, ini kagak Baritan. Lah, yang kagak bayarannya mulu. Bener. Lah, ya, jadi jangan kaget. Ya, jangan kaget. Kagak Ini ada. mungkin mudah-mudahan kami kena corona bukan cuma Indonesia, Betul. Iya. Emang. Kan gitu. Lah, dunia ini mah Iya, benar. yang kagak ada job lah bukan topeng doang, bukan lenong doang, bukan tanji doang, bukan ondel-ondel doang. Pakai itunya. Lah, apa mbak juga kagak ada yang nanggap. Iya. Kan gitu kira-kira. Nah, jangan kaget. Enggak kaget. Ya mudah-mudahan ini bagian dari ujian. Oh, iya. Makanya kalau lagi ada job, ada acara, ada ya anggaplah bahasanya lagi rame sama job, jangan lupa diri. Ya, jangan jangan lepas kontrol. Bukan apa-apa, kadang-kadang panjak lagunya kalau asal rumahnya mendingan dikit aja. Ya, Pak, panjak nih. Panjak itu. Panjak. Panjak. Mau biduan kek, mau artis kek, asal pelawak kek. Ya, asal rumahnya mendingan dikit ya lagunya. Tulak pinggangnya di leher. Lah, iya. Sekel. Lah, iya. Dadak aja yang tadinya bininya rumahnya dia ilah mana emprit-empritan atau juga rumahnya susah sama make sama makan, begitu kaya aja dua rumahnya bininya kan udah lain, belanjanya di mall itu dadak we lakinya pengen punya bini dua, tiga, empat, ada yang lima. Ndak begitu corona ya karang lah, bininya lagi di sekolahin masing-masing dah. Ya bininya ditarik ke melising. Ya kayak BPKB ya. Lah makanya kelaguan mah jangan banyak-banyak amat aja ngapa ya. Ya, juga kemari mulu. Gua mah kagak, lu orang lain kali, kalau lu mah kali kagak. Kagak enggak gimana? Kagak. Kagak beda. Kagak salah. Ah, lu baju doang merah sama gua lu. Ya mudah-mudahan. Jadi ceritanya begitu ya, yang namanya dari seni kalau mau dikorek ya baru kita buka sementara ini sampai di situ aja dah. Iya. Selebihnya nanti kita punya kesempatan lagi buat ngobrol yang lebih Banyak. apa sih namanya? Satu lebih banyak, kedua kali lebih fokus ke arah yang mana sesuai dengan permintaan teman-teman lewat YouTube. Iya. Emang banyak pertanyaan, Bapak Haji. Nah iya, nanti kan oh ini banyak kan pertanyaannya minta ini, minta ini. Lah kita ngobrol lagi di DPR. Benar. Bener nggak? Iya. Udah gitu aja ya. Kata DPR. Duduk di bawah pohon rambutan. Ya udah, Udah ya. Yo, assalamualaikum. Tutup, Bang Haji tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya udah, ya. Teman-teman, abangku semua saudara yang ada di YouTube, jangan lupa pokoknya pantengin terus YouTube Baba Mandra. Jangan lupa subrek ya. Like, pencet loncengnya, apa yang meletet kata Baba Haji ya. Udah, saya mau pulang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.